Ñaime hína tembiapópe jaikuaaka mba'e po'ãi comunidades indígenas hárupi. Jaháta Amambay departamento-pe, comunidades indígenas Pãi Tavyterã, especialmente hína Yvypyte, una de las comunidades del pueblo Pãi Tavyterã-pe Amambay departamento-pe. Ñañembotamíta hína don Laurio Rosati Fernández, ha'e uno de los líderes kóa ko comunidad Yvypyte. Oĩva hakuéra hína jepy'apy demáme he'iháicha ha'e, porque la ijyvykuéra noĩri hína ja'e chupe imba'e poguýpe porque oĩ denuncia sobre supuesto supuesta invasión oafectaba hína la icomunidad-kuéra. Don Laurio, ekasamína hína la pende situación, mba'épa la pende py'apýva ko'ág̃a? Mba'éichapa pende mba'apohápe oime ha justamente añete ko'ápe ojepy'apy ko'ápe comunidad Yvypytépe porque aréma 2019 guive orekókuri la problema hasta ko'ág̃a seguido oho ha ramoitékuri oikékuri la cebolla, upéi osẽkuri ko'ág̃a oikékuri Urunaga ha upéi ko'ág̃a ipyahuetevéama ha Urunaga osẽma ha ko'ág̃a oike otro brasileo pa o paraguayo pa no oikuaaporãi la patrón péva pero ko'ág̃a ojapo hína jeia potaite apoimánte ja ome'ẽma la animal vaka ha che ndaikuaái mba'épa ojapótava ha tango itítulo original tango oreko título oĩ India akãre upéva oĩ la título. Ha'éva como líder ore rojapo ápe favor avei la indio oipytyvõ ojoayuda y por cada documento oĩ avei hína péa cada compañero mba'épa jajapomíta oñondivetéva hína péa solución. Entonces, pe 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 pejapóra alguna alguna presentación fiscalía pe peikuaaka la pende mba'e py'apy? Ha pa la la karai fiscal kuéra ko Pedro Juan pe oikuaapáma hikuái ha amo Paraguaýpe Fiscalía General kuérape ngo che ja amomarandupaitéma areko ápe kuatia hetaitereíma areko ápe che mochila de kuatia hína umía compañero ha ndaikuaái mba'émbo jajapóta hína umía porque kóango mante oñepyrũ mante arã porque ha'ekuéra he'i arã pejehóna upépe pejúna upépe ha ikatu ha'ekuéra ome'ẽ ore la orden mba'éichapa ojapo hag̃ua porque ha'ekuéra mante ma'ãngo siempre la estatuto oĩ la ley de 104, oĩ la convenio 169 ha Constitución Nacional mba'épa la oñe'ẽva hína ha ha'ekuéra mante ko omaneha ha mba'echete ha oime ahí jajoayuda oñondivetéva como como estatuto háicha ñande Paraguay háicha hína pa compañía. Pépe ojejapo kuri mensura judicial avei? Ojejapo mensura judicial pako ja oĩma trámite hetaitereíma la trámite oĩ ahí péa ja ha'éma henyhẽtéma péa la trámite ojejapo ja huguáima ko péa oĩ kuri ha ha'ete oike ndajaikuaái mba'épa ja averigua mantema ikatu oike policía o ndaikuaái militar pa oike ojapo hína la la dato hendivekuéra mávapa la patrón máva ikápa hína ha umícha oaverigua hag̃ua chupekuéra ha ore ndaikatúi ai roho porque ore amenazada ndaikatúi ojechuka chupekuéra. Umi oikéva hína la pe yvy indígena-pe oactúa hikuái con con violencia. Exactamente. Ha ore ndaikatúi oike upépe ojechuka chupekuéra porque ha'ekuéra oiko pistolero ha'e manera oiko la ha'ekuéra año ha ojechuka chupekuéra porque anterior péicha oĩma kuri ha ko'ág̃a misma cosa que. Ha entonces ko policía o militar máva ikatu kuaa oike upépe oaverigua hag̃ua orévente ñandéve hasta jaikuaa hag̃ua che la mba'éichapa la documento ojejapo hag̃ua che ñande. Entonces oĩ peteĩ preocupación tuicha hína la gentekuéra ha la indi piko oĩ al tanto avei ko situaciones térã nahániri? Sí, oĩ no en el pópe la oĩ la título, ápe che areko ahí la título cada fotocopia areko che acá no la oreko título original pues. Ya. Entonces hína la mensura judicial nog̃uahẽiti hu'ãme. Exactamente, oĩ ahí, oĩ ahí, ya oĩ oipotaitéma hína kuri ha poko ág̃a ha'etépa oiko jeikuaa, porque ko'ág̃a ja averiguapámantema hendivekuéra. Bueno, entonces ndaha'éina ipyahúva la gente no indígena oike la pende yvýpe upépe ha. Exactamente. Ah. Kuaáre oipyahuetéva la patrón oike hína ndojekuaapo'ái brasileño o paraguayo ndojekuaái. Ya. Ndaikatúi oho averigua ore porque ha'éma ndéve hína la porque amenaza pe ore oime. Bueno, hijo, gente armada, pues, ¿verdad? Sí. Ya. Ha ollaveapa la portón avei upépe oike oike la anima ha ollaveapa la portón. La osea orrevisa ikatu ojo oraha mantema oipytĩ hag̃ua ou cable hína que cortadora de hierro o yvate rupi javeigua hag̃ua. Mbovy hína la tuichakue la pende yvy upépe? Ha tengo la trámite pemoĩ la 1977 guive upéva la oĩva hína ko'ág̃a ijete hína pero la ofalta mensura hína. Mbovy? 11.313 hectáreas upéva oĩ hína la trámite 1977 guive. Ya. Bueno, don Lauro. Pero avei oĩ la recuperación japorã ku 18.920 hectáreas. O sea que tuicha hína la caso upépe. Sí, upéva hína la traba, la trabajo la trámite ja'ekua hína upéva compañero. Ya. Bueno, don Laurio, aguyjémante. Ah, exactamente, a cualquier cosa ikatu che renojeýnte kóva ko che número-pe. Muy bien. Rojeavisa. Dale. Bueno. Péicha ña ñomongeta hína kuri don Laurio Rosati, ha'e hína uno de los líderes de la comunidad indígena Yvypyte, okasao ñande hína la isituación kuéra, oipy'apydemáva chupekuéra hína como pueblo indígena.